khabangni takhok bhuk tai okra chakra songno norongno jotono no ani channel lamsago tini haina norongno taibo second step mane দ্বিতীয় বার tini oko mui kuthung harvesting khaiman phunungnai tini ani taibo tini muilok engke phantok o kainui mui kuthung tongo omno tini harvesting khainai jaman mani tuktak rutuknai engke norongno o video no phunungnai norok bai share khainai ni swnamani engke norok o video no che karai paithak jora naidi obo norok tao nugui mankha ani tao muilok kheto obo agust talo kaimani agust talo ni tuman ni yagulo romni october paithak ni hoite harvesting mani tabuk suk jora chole tongo prai 3 month abo kai tongo kara nai tongo kisa jotno na manao jotno na nai onglang khailangke romni long time romi phalai mano engke tau bani tongko o muilok ko abo sar kasamo takon thai tongo engke tai norongno second step phunungnai ayang phaising tai ani abo katal muilok abo tabuk thai tongha abono norongno khangmani phunungnai ini bazar hati baro bibar ini ke norongno muilok harvesting khaiman phunungnai ani muilok khawine hati otlangon norongno phunungnai norok bai share khainan bangoinai o video snamani obo kaisa o hati otlangnani ojon ongkha o kaisa khagmaka omo kaisa omno hati o karima khabo omno thaisa nai nasiwano o thaisa obo kaisa dasa bai ralia blood bai sirao blood bai kem tei rarai nai si thangpaina nai ongkha obo haino hatio karinani baise ojon ongkha jotorongkha ono khaija khangnai obo khani jaijol katal or woto bathai thaika ono norna tini khabai phunoka obo khabang tahu buk jong norongno je muilok ang miski gulogoi miski rumani tui rumani phunuka ke oko haike kusung kipir ke thaika miski gulogoi rulangke naithok ke bathai kusung kipirongo ini ke 11 bathai mangkha khabangni tahu jong ang norong 11 khan samani tai thaita mani thega abo bai ke 11 ke 12 13 14 total 14 khan mangkha tabu
bego dakinai Abang ni tahu gua kayak orang sakra tahu kayak ani phantok khangnai o phantok bukhang kasamongka o ko Shravan mas na hoite khagmani tahu ko post mas abdi ka long time khagoi tongo phantok ke long time khamma no o tahu bukhang temperature kormo phano tai bothai kului ke siari ruinai bothai kului ke thai tongo ge tini phantok bu khangnai omno norok bai video share khainai nei snamani video norok sai kare video no naidi ke tahu ang phantok khangnai phantok bukhang kasamong jak tafano bothai kusung kipir ke thai tongkho kolok ma rokhiko marong ka kotor maro abo hain kotor maro Sino abis ini kotor tanggo ko phantok abo sungmangha tawara baskara rakna pisa hamyana saiki binai hamnoka bego danai oboke baskara hatio khalnai rediong paikha hatio talangane phantok ramni 10 kg rok mongano abo phantok 10 kg mangha ge muilong mangha abo 14 khan amna to nei tini hatio thangsinai